Tassa piareerlugit naliivipput. Isiginnaartoqarpugut. Isiginnaartut nipisaamik kissassilaarniartigit. Arnartaqarpat? Naa, isiginnaartut arnat. Angutinimmi. Arnat. Angutit. Aap, piareerluinnaleriaratta aqqit taaneqartut paatitik qullartartuugunikkit. Adina Jakobsen, Qaqortoq. Mona Jensen, Sisimiut. Uiloq Olsen, Qaqortoq. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk. Ida Nielsen, Nuuk. Kiisalu Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Ingerlalluarisi. Naligiissariarlusi. Aap. 20.39 ukiulini ukioq manna pissartanngorniunnermi tuukkannanniuttut aallartinneqarnissaa piareerluinnarpoq. 5, 4, 3, 2, 1. Aallassaapput. Tassani peqataasussat tamarmik peqataapput. 20.39 ukiullit ukioq manna tuukkannanniuttut maqittarluni parrunneq aallartippaat. Mona Jensen, Sisimiut, Uiloq Olsen, Qaqortoq, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk, Ida Nielsen, Nuuk, Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Ukunani ingerlaartuni. Qaannat arfineq-marluk aallarput. Taakkua ingerlaarfigissavaat Jukku Noah uiariarlugu tankersiup ataatigut. Eqqaavittaata tungaanut puttaqutik uiagassat uiariarlugit. Lyskårip sannaviata kangiatunginnguatigut maqiffik ingerlaassavaat. Maangalu apuuttarfimmut apuukkiartussallutik. Pissanganassaaq ippassaq naatsumik ingerlaarnertut isikkulimmik isikkoqarumaarnersut. Soorlumi aamma ingerlaartut inissiffiat aallaavigalugu allatukanneq aallartittut. Tassa ippassaq Ida Nielsenilu Aminnguaq Mathiussenilu malisukaannarlutik ingerlaarujoornikuupput. Ivinnguaq Aani A. Olsen pingajuulluni. Kisianni uani aallarnermi Jukkup Noahnut Ida Nielsen Ivinnguaq Aani A. Olsenilu Aminnguarlu imminut malisukaannarlutik ingerlapput. Pissanganassaaq ullumikkut takanannga pujorsarnaami anorsaannguarnerulaarami. Pissanganassaaq assumut qanoq pilersaaruteqarnersut, tassami ippassaq misilittalaarnikuuai qanoq assumut oqqumullu ingerlaarfitsik qanoq atussanerlugu misileralernikuuaat. Ullormiit ullormut ilikkakkatik ingerlateqqissimariarunikkit malunnarpoq aamma qajatik allanngulaarsimavaa aamma. Imaassinnaavoq arlaatigut maqinnissaminni qaannat oqinnerumaannguit toqqarsimagaat. Tassa uani ingerlaarfissami mallit akulikitsuaqqat anorimi pisut ingerlaarfigineqartussaapput. Ingerlaarfimmi serpalinnalaarpoq. Serpartittaqattaarnalaarpoq qajartorluni, qaartaartilaartarluni. Ingammik kanunga avasilliartorneq aallaavigalugu mallit alliartulaannguartarami. Pissanganassaaq uani ingerlaarfimmi qanoq inissittoqarumaarnersoq. Tassa maanngaanniit qajartortut Jukku Noah uiarlugu tamarmik tarripput. Tassanngaanniit takanunga ikuallaaviup tungaanut saneqquteriarlugu tankersuit avaqqukkiartussallugit silammut eqqaavittaa tungaanut uiartussaavaat puttaqutit marluk takanuni. Kujataatungaatigut uiariarlugit maqiffissap tungaanut aallaruni oqqumut saassapput taamaalillutik assornertik. Assorluni tamaviaarnalaarpoq takanunga. Oqqumulli aallarnermi aamma kiatsittarami anernitigut unammillernalaarsinnaavoq aamma. Ja, tassa saninnut ingeqqammivoq unammeqqammersoq. Normu 2-nngorluni apuuttoq Jakob Peter Enoksen, pilluarit. Ja, qujanaq. Pissangatitsivusi. Aappi, nuannersumik taamaappassippoq. Assut. Ja. Qanoq misigivit? Tassa ajunngilaq, ulloq manna piareersarfigisara ajorinngilara aamma inernera. Aqqutaa tamaat siuttuutut inissisimavunga. Uani maqiffik kingulleq qaartaartilaarnikuunermi ingerlaarnitsinni. Taava immalaannguarnikuugama tappikooq qaqqinneriarlunga qasuersaata qajara imaarakku. Sunaaffa Vilimmi arpasukaaginneq qummut ingerlasoq. Taava tassa arpalereerlunga arpannera tamaviaarnera saneqqutiinnarlugu sukkasoorujussuarmik saneqqukkaminga tassa taakku, taavalu seeqqunni suliaritinnikuunera ippinnalaariarmat ingerlaneq ataasiinnaq ingerlaneriinnarakku. Pisulermat arpatallalaaraluarpunga kisianni aamma mianersorama aamma. Paasinarputit. Tassa Jukkup Noahninngaanniit nuigassaq apuukkiartornermi maluginiarpara, Vilhelm Egede siumukanneq ingerlasoq, talittarfiup tungaanut sangutalluttutit. Ja, immaqa tassaana. Sarfaq imaluunniit. Aquutiga sanimut saattoorsimagami immaqa attuussimariarama, aquutiga, qanoq, maqinnermi, aqqarnermi, imaluunniit. Ikininni innarlersimagakku taamaasillunga assorujussuaq sangorullunga. Aap, taannaqami. Tassa maanngaanniit Angerlaq A. Olsenilu maluginiaratsigu paasivarput. Tassa suu. Suu. Ja. Tassa. Aajuna ingerlaartoq. Siulliulluni. Ida Nielsen. Ja, tassa. Nuumminngaanneersoq. Tullersortitut ingerlaalersimavoq Aminnguaq Mathiussen aamma Nuumminngaanneersoq. Aallaqqaarnermi tullersortitut ingerlagaluartoq Ivinnguaq Aani A. Olsen pingajuulluni ingerlaarpoq. Tankersuit avaqquteriarlugit. Starki saneqqullugu eqqaavittaa tungaanut silammut ingerlaarujoorput. Siuttuulluni ingerlaarpaluppoq Ida Nielsen Nuuk. Tassa Ida. Kinguninnguani Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Ida sukataartussaagunarpoq ilaa, Ida Nielsen Nuummeersoq. Suu. Taamaarataannaavoq. Aamma uani maluginiarpara ullumikkut aamma piumassuseqartorujussuulluni sassarpoq Aminnguaq Mathiussen. Soorlumi ippassarmi ingerlaarnermininngaanniit Ida Nielsenimut qaninnerulaarluni ingerlaartoq. Ikiartulerami assut apersuarminnga ima qanoq innersoq. Taamaalilluni piareersarnini assut ingerlappasippaa. Tassa ippassarmiit manippallaanngilaq. Suu. Ila, ja, ullumikkut. Unammiffigalugu assoroornarsimassaaq. Takanani qaqualuleraluarami sakkortulaartumik. Anori pujorsarnilaarluni avannamik supiallattarluni aqutsiniarneq qaannamik sakkortulaarluni. Tassa ippassaq naatsumut parrunnerit ingerlanneqareersullu ullumikkut maqittarluni parrunneq ingerlanneqarpoq, aamma aqagu takisuumik parruttoqartussaavoq. Ullut tulliit pingasut taakku ingerlallugit aamma pikkunassooq. Suu, pikkunarniarunarpoq tamatsinnut, immaqa unammisartut tamarmik taamatut killiffeqarput ippassaq. Naatsumik parrutereerlutalu naammassigatta tassa nereriarluta qasuersaarpasippugut. Aamma ullut tulliit pikkunartussaasut naatsorsuutiginarsigami. Pissanganassaarlu aqaguagukkunnilu sila qanoq ikkumaarnersoq. Taamaalilluni ingammik uku unammisortai naatsorsueqqissaarneq ingerlattarpaat. Maannamut ingerlaneq soorlu malinnaasutut isikkoqarpoq kinguaattoorfiup, tassami kinguaattoortoqarpoq ullaaq manna. Aap. Assersuutigalugu sisamanngornermi unammiffiussanngitsoq, pissanganassuaq aamma tassani friissanersusi. Saassalerlugu. Tassa perlasisoqanngippat qasuersaarfeqarnissaq taanna ilimanaateqaleriartorpoq. Neriussuugummi. Tassami tallimanngorpat aamma nuannersoq ulloq taanna aamma naggataarneqartartoq iliikkuutaarluni parrunneq nuannersoq aamma taanna naggataarisussaavarsi ila. Suu, tassa taanna. Suu, tamarmik qaangiukkiartualernerani nukiit nungutaavi atorlugit tamaviaarneq iligiittut gruppit tamarmiuniarsarisut holdit amerlanerpaallutik tapersersoqatigiittut tamarmik unammineq naammassilersoq. Taakkua misigissutit tamaasa atorlugit tamarmik ingerlaartarput. Ja. Aajuku unammisut ingerlaarujoorput. Ukua siulliit pingasut tamaviaarnerusumik ingerlaarput. Kisiannili aamma ilaqarput assumut ingerlanertik nammineq aqorujoorlugit ingerlaartut. Siulersorterivaat Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Nuummi najugaqalersimasoq qallunaajusoq. Ullumikkut sukkataarniarluni pilersaartoq assut massakkumut Ida Nielsenimut qanittuaraalluni ingerlaarpoq. Pissanganassaaq taamatut qanitsigiinnavillutik ingerlaariarunik maqiffimmi kina oqilanerusinnaanerminik takutitsileruni qanoq inissittoqarnissaa pissanganassaaq tassani. Imaassinnaagami aamma Ivinnguaq Aani A. Olsen kingualaaraluarluni nukinnik sipaarsimaariaruni maqiffimmi imaassinnaavoq maqqiussanermini aamma arpassinnaasoq ukua siulersortigisatik qanilleriarsinnaallugit aamma. 29.34 ukiulinnut qinnuteqarnikoq inuusuttuarannguaq Sikkerninnguaq Kortsen. Soorluuna aamma ukua siulliit pingasut tunuaniittoq. Nummer 4 ingerlaannguatsiarpoq massakkut. Takuuk, helikopteri tusaasalerparput. Ja. Imaassinnaavoq taakkua kingulliit utaqqineqartut Nuummiit Angalasussat kingulliit tikissimassasut neriussuugut ilaaffigisimassagaat. Tassa taamaappoq. Neriussaagut unammiat kiisami tamakkiumaartut ullumikkulluunniit. Ullaaq angalanertik aallartippalukkaat tusarpara. Ivinnguaq Aani A. Olsen ingerlaartoq pingajuulluni. Pissanganassaaq maqiffimmi qanoq pilersaaruteqarnersoq aamma. Aap, tassa pingasuusut taakku Ida Nielsen, Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, tunuaniippoq Sikkerninnguaq Kortsen sisamaalluni ingerlaarluni. Sikkerninnguaq aamma siorna eqqaamaniarpara nunakkut arpalluni aamma takutitsinikuusoq. Pissanganassaaq maqiffimmi qanoq uani pilersaaruteqarnersoq. Tassa pissanganarsiartorpoq qanoq pisoqarumaarnera, una anori sikorsuarnik anisimasunik pulatitseriaannaanera ernumassutigisinnaalaartutut isikkoqaleriartorpoq avaterput sikualunni qaqortikkiartoqqikkami. Anorip neriuppunga maanga anorip ajugaaffigissanngikkai. Tassa unamminerit aallartimmalli maluginiarpara anori Kujasit kippasik, Kujasik taanna tungitsinnuunnavik sammigami. Suu. Anori avannamut saariasaassagaluarpoq soorlu ajornartorsiutaanavianngikkaluartoq. Tassa tikinnikuuvugut tallimanngormat, imaluunniit sisamanngormat, taakami tikikkiartoratta takanna unammiffissatta tungaanut sikualussuarnik akunnisiornartoq. Taamaalilluni una anori ingerlaartuartoq neriuppunga ilummut noqissanngikkai. Taamaappoq neriunniarta. Ja, Aminnguaq Mathiussen tullersortaalluni ingerlaartoq. Pissanganassaaq maqiffimmi qanoq pilersaaruteqarnersoq. Soorlu ullumikkut paarnermini Ida Nielsenimut qaninneruniarsaraluni soorlu ullumikkut ilungersornerulaartoq. Una ingerlaarfik takivoq. Takilaarpoq taavalu assumut ingerlaarnermi aamma nukinnik atuiffiunartorujussuulluni. Tassa ilissi unammigassat marloriarlusi maqippusi aamma taanna pikkunarsimassooq. Suu. Ja. Maqikkatta siullermik tassa ajunngilaq. Nukiit taakku pigisagut pigivagut kisianni uani kaajallaateriarluni ataasiaqqilernermi ingerlaaqqittussaavarput taanna 5,4 imaluunniit 5,2 kilometer missaani. Taavalu aamma maqeqqittussaalluta nalanagu taava eqqarsartaatsikkut taanna qanoq piginnaasaqarneq nukinnik atuineq qanoq aqunnissaanik eqqarsaqqissaarnerit tullinnguuttarput aamma pikkunarsinnaasarput. Piareersarluarsimanngikkaanni taavalu misilittagartunngikkaanni misigisassat nutaat misigeriataarneqartarput. Aamma takuarput Vilhelm Egede siullermeeratta, kataateqqalaaraluarlugit taanna ataasiaqqinnerani taamatut angusivoq taamaasilluni takuarput eqqarsartaatsikkut qanoq nukittussusaa, qanoq pilersaaruteqarsimanera assorujussuaq ersarippoq nuannerlunilu. Tassa Vilhelm Egede ukiuni kingullerni peqataasarpoq kisianni aamma apuukkassi takuara inuttaa oqarpallat assaa pikkunanaarsimavaa aamma, aamma nuannaarpaseqaaq. Assut. Ja. Nuannersorujussuuvoq taamatut takullugu aamma siorna ingerlaaqatigigakku Tamaviaarsinnaanngiffimminni ingerlaqatigerujoornikuugakku. Taava oqaluttuuterusaarlugu qanoq unammisarnersut uanngaanniit uunga susarpat taamaattoqarpa qanoq iliussaagut. Tassami. Apersorami soqutiginnilluni. Taamaasilluni oqaluttuarfigerujoorlugu, oqaluttuarfigerujoorlugu ingerlaaqatiginikuuara siorna. Taamaasilluni aamma misilittagartusiartortilluni piumassusai ikerarpalukkamik soorlu ingerlaarnitsinni oqaloqatigitsigaakka oqarpoq ingerlaarnermini inissisimaffinni ajorinagu kisianni oqqumut maqiffiup tungaanut ingerlaarnitsinni qanilliartorlunga malugileriaramiuk tassa ikippoq inuttut, immaqa misiliiguma soorlu. Ja. Taava iluatsippaa taanna misigisassaq. Tassa aaqqissuisut oqaatigerpallappaat Ida Nielsen siuttuusoq. Taava tassa uku arnat ingerlaartut ataasiarlutik maqittussaapput. Ilaa. Aappi. Ja, tassa taakku. Tassa angutit marloriartaramik taava. Ja. Ukua pissanganassapput qanoq inississanersut. Uani takunngilakka Aka Nielsen taavalu Naja Jakobsen, soorlu taakkua aallaqataagunanngitsut. Unammisut qulingiluasussaagaluarlutik arfineq-marluullutik aallarput. Tassa appitsinni sportitiimi tassa taakkua allaqqasuupput pissarsiarisagut. Kisianni aamma allannguuteqartuaannarput ilaannikkut unittoqartarami. Taamaammat ukua normui peqataasut aallaavigalugit malinnaaffigaagut maanngaanniit. Aap. Soorluuna unammisut siulliit pingasut ilummut maanga apuuffiup tungaanut imaluunniit maqiffiup tungaanut ingerlaartut ilummut saassimasut. Una isikkivik takoriarakku avataani tassa taakkua eqqartukkatit. Sikorsuit. Takanuuna. Kulikilliartortut, eqimattak. Aa. Kuutaaleriartorput. Kanna Nuuk Inussuut Noah. Takanani kaajallaffimmi avaterpoq qaqquarissigami. Pissanganarluni. Una anori sakkortulinniaruni soorlu pulatitsilaarsinnaasoq taamaaqqunanngikkaluaqaaq. Tassa susinnaanngisatsinni taamaattoqassappat pissanganassaaq qanoq unammersuarneq isikkoqalerumaarnersoq. Ja, Ida Nielsen ingerlaartoq ilummut saannermi soorluuna Aminnguaq Mathiussenimut kittoraatilaarsimasoq. Malunnartarami aamma assumut ingerlaarnermi sungiusarsimaneq apeqqutaalluni inissinnerit qaninnerusinnaasarmata. Uanili oqqumut saannermi assumut tamaviaarpallaarsimatilluni oqqumoornermi anerneq allanngoraangat nukiit aamma allatut atuassanngoraangata tassami piareersimaffiginngisat saqqummeqartaramik. Aamma qajarisaat apeqqutaalluni oqqumut kaassalisaarnermi aalassarinnuuleriaraangata sangusaqattaarnerit aallartittarami taamaasillutik qaannat takinerulaat siumuinnarnerullutik aallarsaleraangata malinnaaniarneq aamma ajornarsisarami. Maqiffissinni inuit ataasiakkaat tassa maqiffigisarsi illoqarfimmi ungasiarami siorna Ilulissani napparsimavik tunoqqullugu taavalu takanunga aallartarfikkoorlutik takusinnaasaratsigit qanorippa inoqaaluppaa? Aappi nuannerpoq. Takunaarluni biilisiggartartut inuit taakani isiginnaartut nilliasut qiimmassaasut inoqarpoq, inoqarluarpoq. Aamma nuannersorujussuuvoq takunaarluni. Aamma ullumikkut unamminermi maqinnersi tassa nuannequtaa taanna paasilluarsinnaavara ussattoqarsimassappat ilaa. Suu, imertitsisut ikiuuttut, illersuiartortut taakani inoqaaluppoq taakkuunaarluni mannatulli aamma nipisiassaqarpoq nilliasut nuannattut. Qujanarmi. Aamma pisariaqartilluinnarparsi paasinarpoq. Suu. Ja. Tassa killiffissiulaassagutta, isiginnaartuni ilisimatitsissutigissavarput KNR2-kkut aallakaatitsinitsinni. Tassa maanngaanniit aallakaatitsiffitsinniit allamik inissisimallutik assiliisut umiatsiaqqamiillu. Tassa taakkua aallakaatinnerisa nalaanni KNR2-kkut YouTube aqqutigalugu malinnaagatta taamaattumik ilaanni nassuiaanigut kingulliulaartarput. YouTube-ikkut aallakaatitsini taanna kingulliulaartarmat tassa nassuiaanerput kingulliulaartarsinnaavoq kisianni tassa atugassarititaasut taamaakkamik. Aanalu Ida Nielsen maqiffimmi kitigarnini peeriarlugu niuffissaminut apuuppoq. Kingumut qiviarpoq soorunami. Suu. Aamma ungasippallaannginnami Aminnguaq. Niuniarnermi qajaq ingerlaartoq aamma tassuuguinnaq tikiuttarami niuniarnerinnarmi. Aamma takusinnaavarput Ida Nielsen maqqiussivoq aanalu tullersortaa ingerlaannarluni aamma niuvoq, niuterpoq. Taamaaseriarluni qaannani maqqiinniarsarivaa aamma qaqeriarlugu. Ida Nielsen ingerlanera arriissappat imaassinnaavoq aamma Aminnguup arpalluni qanilleriarsinnaagaa. Pissanganassaaq nunakkut qanoq taakku arnat marluk piginnaasaat qanoq nikingatigiumaarnersoq. Aammali uani maqiffimmi qummukarniarsarinermi nukiit sipaariarlugit asfaltimut pinermi narlortumut pinermi aamma arpalluni aallartoqarsinnaanera Ida Nielsen takutippaa. Uani maqqiussinermi anersaartorniarneq tallillu atorlugit paarnermi niut nunami nissut atorlugit arpalernermi timi aamma tupattutut ittarami imaluunniit nukiit atukkani allanngortut pigaangata maqinniarneq anersaartorniarnerlu aamma pissanganartarluni. Taavalu siulliit marluk niutereersut Ivinnguaq Aani A. Olsen maqiffimmi aamma maqqiussivoq. Ida Nielsen takusinnaasatsitut arpaannavilluni asfaltikkut maqiffiup ikiterfianut annguppoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen aqqusinermut aatsaat apisoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen asfaltimut pereersoq niuterpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq. Aana ikiterfissamut sissamut apissippoq Ida Nielsen. Qulaatunginnguaniillunilu Aminnguaq Mathiussen. Ikiternermi allanngortoqariataarsinnaavoq. Ikiterluni aamma allatut misigissuseqarnerami. Qajaq imaani peqqinnerani ikeqqinnermi nissut tamaviaareersut. Balance imaani uteqqittoq. Inuttut piareersarneq sukkasuumik eqqarsartaatsikkut nikinnerit pisarput. Au, aana Ida Nielsen ajaappoq. Naatsorsuutigaaralu qaannani imaarniarsaaqqaassagaa. Tassa tuukkannanniuttut uku ikiorneqaqqusaanngillat ilaa. Ikiorneqaqqusaanngillat. Ida Nielsen immassimagami imaarseqqaarpoq. Taamaasilluni Aminnguaq Mathiussenimut iluaqutaasinnaalluni ikiniarnermini iluatsitseriataassagaluaruni. eqqajartorluni siuarsimasinnaalluni. Pissanganat aajukua. Aajukua ikeqatigiipput. Naligiittupilussuupput. Ida Nielsen kitigaareerluni aallarpoq. Ivinnguaq, naamik, Aminnguaq Mathiussen aamma qaannamini ikeriarluni aallarpoq. Uani takuarput qajartortut imminnut ungasilluinnaraluarlutik maqiffimmi aamma qanitsoraanngoqqittut. Pissanganassaarlu uani 1 kilometer missaa sinneruttoq. Uku qajartortuusut marluullutik oqqumut sangorunneq imaluunniit nukinnik sipaarsimaneq allanngortitsisinnaanersoq pissanganassaaq. Kisiannili sukkasoorujussuarmik Ida Nielsen aallarterpoq. Aminnguaq Mathiussen soorunami aamma tamaviaarsimassaqaaq. Kisianni ungasilliartuinnarpasilluni. Eqqaavitta saneqquppaat ilaa. Ja. Aana Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Imertitsivimmut apuuppoq. Ilaatigut ikiffimmi ajaattoqarsimammat. Ivinnguaq Aani A. Olsen pingajulluni ingerlaartuusoq aamma ikiterpoq. Una Qaqortumi qajaqartoq Sikkerninnguaq Korteniussaaq sisamaalluni ingerlaartuunikoq suli tassaniissimaguni. Maqiffimmi arnat qaannat sisamat ikiternialersut. Startnummer 76, Uiloq Olsen. Maqiffissaminut apuuppoq. Tassa ukua Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Sikkerninnguaq Kortsen ukiumi ataasiinnarnik ikigapput. Aamma Angerlap oqaatigivaa Ivinnguup nuannarigaa ukioqatipajaaminik unammisaqarnini. Tassami immikkut qinnuteqartarpoq imminut angavillerneq ilaasarami. Taakani umiatsiaaraq siulersortiinnut uivoq. Adina Jakobsen, Uiloq Olsenilu maqiffimmi qaannamiinniit nioqatigiipput. Aanalu umiatsiaq siulersortimaanngaanniit takusinnaalerparput. Tassani pissanganassaaq qanoq ungasitsigiumaarnersut. Apuuffiup tungaanut apuutsinniuttussaapput Ida Nielsen Aminnguaq Mathiussenilu Nuumminngaanneersut. Jukkup Noah tikilluinnalerpaat aanalu maqqiussivoq Adina Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aap, qajaq siulleq nuivoq. Maanngaanniit issiavigisatsinninngaanniit takusinnaasarput. Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Una unammineq apuukkuniuk tuukkannattussaavoq. 20.39 ukiulinni pissartanngorluni. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Tulliulluni aamma nuivoq Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq. Sukataartupilussuupput taakku aamma nuannaraara aallarnerminngaanniit tikiffissap tungaanut tamaviaaginnarlutik ingerlaarput. Nunaqqatigiikkamik oqaluttarsimanissaa ilimagaara taavalu unammerujuttarsimanissaat ilimagalugu pisarsimassasoq. Tassa Aminnguaq Mathiussen aappaattut ingerlaaraluarluni nammineq aamma oqaatigereerpaa ukioq manna sungiusangaatsiarsimalluni massakkullu aamma normu to-tut inissisimalluni massakkut sukataarnerunera malunnarpoq. Suu. Aamma eqqaarusunnarpoq qajartullamminngorniuttuni ajugaarusussuseqarluarluni Aminnguaq Mathiussen sassarnikuuvoq. Aamma una pissartanngulersoq Ida Nielsen aamma taamatut pissuseqarluni aamma sassarnikuuvoq. Taamatut unamminertik massakkumut ingerlappaat. Unalu pointinik katersiffiummat pointit nikingassutaasut soorlu Ida Nielsen ajugaaguni 21 pointissaaq. Taava Aminnguaq Mathiussen tooguni 18 pointinnassalluni. Tassa taakkua nikingassuteerannguit unammissutit amerliartortillugit nikingassutinngortarput annikitsuaraannguit. Ukioq mannalu ippassaq naatsumik paarrunnermi pissartaaseq aamma ullumikkut maqittarnermi pissartanngorpoq Ida Nielsen. Nuumminngaanneersoq. Ippassarninngaanniit qaninnerulluni tikisartorpoq Aminnguaq Mathiussen aamma Nuumminngaanneersoq. Ja, tassa oqaatigisinnaanngorparput arnani 20.934 ukiulinni Ida Nielsen Nuummeersoq pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq. Pilluaqquagut. Ilumut. Pingajuat Jukkup Noahniit tikisartorujoorpoq, pissanganassaaq uku tulliuttut qanoq inissikkumaarnersut aamma ilaa. Muunaasimassooq imaluunniit taakku arlaat. Taakku imatut inissisimarpasippoq. Tassa siuttuuvoq Ida Nielsen, toiulluni Aminnguaq Mathiussen, aajuna tikisartorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Ja, aap, Ivinnguaq. Taava sisamaattut ingerlaarpoq Sikkerninnguaq Kortsen. Aap. Tallimaattut ingerlaannguatsiarluni Muuna Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Taavalu ukua Qaqortormiut marluk Uiloq Olsen, Athena Jakobsenilu aamma ingerlaarput. Taakkua takuagut maqiffimmi niuteqatigiittut. Takusinnaavara Ida. Ida Nielsen qungujulavoq. Ja. Angusani qularnanngitsumik nuannaarutigivai. Unamminerit aallarteqqaarmat pikkunartorsiulaarami massakkut akanna illallattaavoq. Ja. Tassa. Iluarisimaarnarsiartorpoq. Ila. Unammineq qiterpaariartulerlugu aamma nuannersiartuinnavittarami. Taava 2007-ernisaavoq Ivinnguaq Aani A. Olsen, Sikkerninnguaq Kortsen 2006-ernisaalluni. Nukarlersaagaluarluni Ivinnguaq Aani A. Olsen angusarissaaqaaq, nummer 3-nngorpoq. Nukarlersaat tassa. Ida Nielsen apuukkami piumaffigineqariarami soorlu kinngusoq makillunilu. Tuukkannatneq aamma nuannersuugami. Aap, misigisallaassooq. Tassa pisortatigoortumik nunatsinni pissartaaneq nuannersupilussuuvoq aamma. Tassa tuukkat taakkua timersoqatigiit kattuffianinngaanneersuusarami ilaa. Suu. Ja, suu. Tassa maannamut oqaatigisinnaalereerparput arnat unammineranni pissartanngorpoq Ida Nielsen. Nummer 2-nngorluni Aminnguaq Mathiussen. Aatsaannguarlu apuuteqqammivoq nukarlersaat, tassa Ivinnguaq Aani A. Olsen. Nuummeersoq nummer 3-nngortoq. Ja. Tassa Ivinnguup arnaa Angerlaq issiaqatigiitsiarakku oqarpoq tassa Ivinnguaq efterskolersimagami. Taamaammat trænernera ila atuarnermi nalaani allaanerusimavoq. Taamaakkaluartoq aamma massakkut takutitseqqiinnarpoq siuttut ilaanniittuaannarluni. Ja. Aamma nalunngilara allunaariaqattaarneq pikkoriffeqartoq pointit. Suu. Qularnanngitsumik aamma tassani aallerfigisinnaassagunarsimavai. Ila, aqaguagu allunaaqattaarneq ingerlanneqalerpat ukuna Idaminngaanniit taavalu Aminnguaminngaanniit. piginnaasaqarnerulaartutut eqqaamaniarpara Ivinnguaq Aani A. Olsen allanngorartaarnermi. Taamaasilluni aamma pointitsigut unammillersuarsinnaanini allannguaqattaaleruni takutissaannarsagimmagaa ilimagaara. Tassa siorna periutsit arlaqartut Ivinnguup sapinngilaat. Tassa taamaakkami pissanganassaaq pingasunngorpat qanoq inissittoqassanersoq. Suu. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq tikisartorpoq. Nummer 5-inngussalluni. Nummer 6-inngussalluni aamma aakana Jukkup Noah apuuffillu qiterpaarlugit ilummut ingerlaarujoorpoq Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Arnani. Ii. Taamaasilluni. Nummer 5, ja. Sikkerninnguaq Kortsen ilaa. Aap. Nummer 4-nngorpoq. Ja. Ja. Nummer 5-imut, 5, nummer 5-itut inississalluni Mona Jensen, Sisimiut. Aamma uani eqqaarusunnarpoq. Nuannersupilussuuvoq ukiup ingerlanerani sungiusalaarsimaneq. Top 3-mi inissisimarusunnermi tassaniilluni. Pissartanngunngikkaluarluni. Imminut angusassissimanermi taamatut angullugu apuulluni nuannersorujussuuvoq aamma. Tassami unamminermi pissartanngunngikkaluaraanniluunniit aamma taanna angusaq kusanartuuvoq. Ilaa. Aamma imminik torrareerpoq unamminermi ajorani apuunneq tassa. Tassa taamaappoq. Ja, timersuuvoq aamma sakkortugami. Assorujussuaq, ingammik unammissut takisuunngortillugu pikkunartupilussuusarpoq. Takorloortarpara aamma peqataasarnikuuvunga arpannerni soorlu halvmarathoni assersuutigalugu. Arpalluni qasunarpoq kisianni aamma halvmarathonerluni qajartuinnarluni. Taanna sakkortoorujussuusoq aamma oqaatigerusussinnaavara maanngaanniit. Taannalu aqagu pissanganarpoq takisuumut parrutilerutta aqagu 20 komma qassit pinerpoq ingerlaartussaavarput. Naamik aajuna 17,3. Tassa 21 kilometerimut qanippoq. Ja. Taamaasilluni sakkortuutut unammissutitut taarusuppara. Aamma anorit assigiinngitsut, mallit assigiinngitsut unamminerup ingerlanerani taamatut nukiit annertoorujussuit atorneqartaramik. Ja, nuannapput, nuannersorujussuarmik. Athena Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 5-inngornikuuvoq Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Taavalu nummer 6-itut tikisartorujoorpoq Athena Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ukua imatut eqqaagaanni Nuummiut ajugaasortarivaat Ida. Taavali Ilulissarmiut aamma ajugaasortaralugu Sikkerninnguaq Kortsen. Sisimiormiut ajugaasortaraat Mona Jensen. Taavalu massakkut Qaqortormiuni siulliulluni tikippoq. Qaqortormiuni tassa ajugaasuuvoq Athena Jakobsen Qaqortumi najugaqartoq. Illoqarfimmioqatit aamma unammiuaarnerani nummer 6-inngoraluarluniluunniit illoqarfeqatigisani siulliulluni tikinneq aamma nuannersorujussuuvoq. Ja, ukua arnat inersimasut tassa 20-niit 34 ukiullit immikkullu qinnuteqartut taakku naammassiliivipput. Aaqqissuisuniit oqaatigillattaarneqarpoq ukua angutit inersimasut aamma 20-niit 34 ukiullit piariissasut. Taakkunani unammissuseq amerlanerugamik aamma pissanganassaaq qanoq inissittoqassanersoq. Suu. Nuummiut Sisimiormiullu pissanganarpoq aamma. Pingaartumik Kununnguaq Davidsenip aamma tassani qanoq sukataartigissanersoq. Aamma ukua Sinnii Tobiassen aamma Ujarneq, Tobiassen taakkua aamma pingaartumik Ujarneq, ilaa taakkua pissanganassapput qanoq inissikkumaarnersut. Aa, ippassaq naatsumik parrunnermi ajugaasuusoq Ujarneq Tobiassen pissanganassaaq nunakkut arpannertalimmik taamatut imaluunniit maqinnertalimmik unamminermi qanoq taktikkerumaarnersoq ajugaasarnissani ullut tulliuttuni pigiinnassaguniuk. Kisiannili qanittuaraannguullugu aamma tikisartornikuuvoq Kununnguaq Davidsen, taassuma maqinnissani qanoq aaqqissuussimassaneraa aamma pissanganarpoq. Ukunani maqinnerni inuit arparujussuartartut amerlapput, soorlu Ujarneq, Sinnii, Pavia, Karl Kleist, Hans Peter Jeremiassen, ippassaq Jens Peter Jeremiassen naatsumik parrunnermi aallarlutillu kitigaassaartoorluni uniinnarnikoq pissanganassaaq ullumikkut. Ippassaq takulluanngitsoornikuutsigu parrunnerni qanoq inississinnaanersoq ullumikkut iluatsitseriaruni sumeeriarsinnaanera aamma pissanganarpoq. Aatsaallu misiliisut arlallit Jesper Karlsø Nielsen, Miki Kofoed, Jakob Poulsen, Jens Nielsen, taakkua aamma pissanganarpoq maqittarnermi misileeriaruni qanoq angusaqarumaarnersut. Tikittuni startnummer 76, Uiloq Olsen aamma apuuppoq. Taamaasilluni unammisut tamakkerput. Ja. Tulleriinneri immaqa taagulaarsinnaavakka, tassa arnat ukua kingulliit unammisut 20-ni-34 ukiullit tuukkannanniuttuni pissartanngorpoq Ida Nielsen Nuummeersoq, nummer 2-nngorluni Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq, nummer 3-nngorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen, nummer 4-nngorluni Sikkerninnguaq Kortsen, nummer 5-inngorpoq Mona Jensen, nummer 6-inngorluni Adina Jakobsen, nummer 7-inngorporlu Uiloq Olsen Qaqortumeersoq. Rasmussen Qaqortoq, Pavia Lynge Nuuk, Sinni Tobiassen Nuuk, Ujarneq Tobiassen Nuuk. Ja. Ja, unammisussat atii taakkartorneqarput. Tamakkertussaasimarpasipput ilaa ukunani allaqqasut. Tassa naatsorsuutigaara tamarmik. Sassajunnarsisut tassani malittarisassani 20-ni-34 ukiulinni unammisussani piumasaqaatitut allaqqasoq eqqaamaniarpara 20-ni-34 ukiulinni unammeqataasoq sassassaguni unammisutit tamaasa sapinngisamik unammissutigissagai. Taamaasilluni tamarmik imaaniissasut unammillerlutillu naatsorsuutiginerput. Tassa tuukkannanniuttussaagamik pissanganassapput qanoq inississanersut, tassa ullumikkut unammineq kingulleq ingerlanneqalerpoq ilaa. Suu. Ja, tassa. Unammisut kingulliit. Uku unammisussat marloriartussaapput, marloriarlutik maqittussaagamik aamma pissanganassapput qanoq sukkatigissanersut. Ippassaq siulliit 33 minut. Nå, una kaajallaffik siulleq. Maqinnertaleriarunikku siulleq immaqa 40 minutsit missaa kaajallaffimmut. Kaajallassaginnarsipput taavalu marloriarnermini tassa 1 time 20 minutsit siulliit ingerlaassagaat ilimanarpoq. Ja, takusinnaasagut naapertorlugit ukua unammisussat tulliit suli piareeqqajanngimmata immaqa akunniliilaarluta unillatsialaartuugutta piareengajaliipput ullumikkut unammisussat kingulliit maanngaanniit uagut nipangerlalaalerpugut. Tassa ullumikkut unammissussat kingulliit piareersaleruttorput, angutit 20.9.34 ukiullit. Maqittarlutik parrutissallutik ullormut unammissussat kingulliit.